Buat saudara kami yang umat Muslim, di sini bapak datang sama mama, harapan kami mau buat dekke ya. Ya. Tolong diarahkan ke atas keluarga kami yang datang. Asa tio ma parnidamu, tio angka parlangkamuna tu joloan ni ari on. Tangiang nami do on angka hulahulam da, tangiang nami sian Sitorus. Dekke mudurudur, mangudurhon anak, mangudurhon boru ma tu joloan ni ari on. Asa sahat solu, sahat tu bontean. Sahat ma hupasahat hami tangiang nami tu hamu, sahat ma hamu tu panggabean, tu parhorasan. Tumpahan ni Amanta na martua Debata. Horas ma di hita. Jalang ma. Jalang ma, jalang. Jalang. Wah, nga hira singkop sude. Baen hamu jo tuson, na dia panganan ni hulahula. Ro do dison. Nga dua hali hugora nangkin. Sian hami tulangmu Pardede, mamboan di hamu boru nami, boru Hutagaol. Tu hamu sipanganon ni hulahulanta Sitorus na di meja on. Patupa hamu jo. Dekke simudurudur do mangudurhon anak dohot boru ma di hamu, jala dekke sahat, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, jala sahat ma hamu maduma, sahat ma hamu mamora. Songon hata ni situatua ma dohonon, tingting ma na ginopa, olang-olang pangarahutna, olang sadia pe na tarpatupa, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Dongan sahuta nami, tu hulahula Sitorus, baen hamu jo pinggan panganan tu jolo, di meja ndang adong dope. Nangkin parjolo amangboru, tu hulahula Sitorus i jo singkop baen hamu. I do. I do. Suang songon i nang pinggan parhorasan nasida, patupa hamu. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, lumobi ma di ulaonta di bagas sadari on. Di hamu pahompunami, dison ro do hami ompungmuna marga Pardede. Di las ni rohanami, i ma di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Dison huboan hami do dison dekke simudurudur, dekke tio, dekke sahat. Pintapintanami do tu Amanta na martua Debata, anggiat sauduran hamu nian tu dolok tu toruan di rumah tanggamuna tu joloan ni ari. Dekke tio ma on, asa tio ma nang parnidaanmuna tu joloan ni ari. Dekke sahat do on, asa sahat ma na uli, sahat na denggan, pintaon ni Amanta na martua Debata di tongatonga ni keluargamuna. Na margota i baen hamu, na margota i. Tung songon on pe, dekke na boi hupasahat hami ompungmuna, asa songon ni hata ni natuatua na mandok. Na margota i baen hamu, na margota. Asa sititi ma jompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi dipasahat hami ompungmuna tu hamu na pahompunami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Botima. Sayurna, supma, baen hamu tu hulahula on. Tu hulahula suhut parboru, ndang adong dope supma. Hamu ingananna. Unang songon i baen hamu. Kalau di orang Batak, ikan mas ini adalah ikan paling enak, ya. Baen hamu ma kok tu hulahula i, hulahula tangkas on. Makanan raja-raja, makanan istri pada raja. Nah, makanya punya sejarah yang berarti bagi orang Batak ikan mas. Supaya kalian paham. Jadi, jadi melalui ikan mas inilah, di hamu, ya, ini kami semua dari tulangmu yang dari kampung, ketua Batak, raja i Marpaung, dohot tulang rorobot nami, raja i Napitupulu. Tulang na burju, mangido ma hami sian toru ni roha nami tu hamuna. Di anggo dekke na laho sijaloon nami sian hamu, dekke siuk ma na laho sijaloon nami sian hamu tulang. Songon i ma pangidoan, boha di hamu. Mauliate. Makanya dianggap suci sama. Jadi nunga tajalo dekke siuk sian horong ni bona tulangta Marpaung, suang songon i nang dohot tulang rorobotta, raja i Napitupulu. Mauliate ma di hamu tulang. Kami sajikan pada saat ini untuk bere kami. Semoga Tuhan memberkati pernikahan kalian ke depan. Makasih. Oke lah. Jadi, i nama, tangiang mangan nama on. I do. Tulang. Pamarai. Songon i tulang bao nami Sitompul. Dia Sitorus boru Tagaol. Mauliate ma, nunga hujalo hami dengke siuk hamu raja nami, raja bolon. Horas ma. Songon i angka hulahula nami. Simolohon. Molo nunga dipasahat hamu dengke siuk. Ndang ro si David. Berarti si Girado, Girado. Hulahula Maranggi Hutagaol. Mauliate ma. Siutiampang, horas ma di hita. Boru Sitorus. Marbun. Oke, SH Sitorus, boru Natamba, ada? Ya. P Sitorus, boru Tagalung. Ya. M Sitorus, boru Tampubolon. Nah, hupasahat hami ma tu hamu na. Ya. Dengke siuk, hupasahat hami ma tu hamu. HM Sitorus, boru Raja ni boru nami, on ma dengke siuk, hupasahat hami ma tu hamu. Nyonya Sitorus, boru Sinambela. Nah. L Sitorus, boru Tambunan.